Дӕ бон хорз, Филипп. Дзӕбӕх у. Фогаровтӕ цӕл хъуыды кодтой сӕ? Мӕнӕ не взагыл хъуыды кодтой. Куыд рӕсугъд ӕмӕ куыд хъӕздыг ӕвзаг нӕм и. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕй ма оцӕмӕ то эксперимент бафӕлварӕм. Оцӕ, ху, ху, уӕдӕ. Ху, Оцӕдыста. Оцӕдыста, уӕдӕ. А цавӕр хъуыдымӕ ӕрхӕццӕ дӕ? Хорз хъуыдытӕм, ирон ӕвзаджы хъуыдытӕ мӕм бирӕ фӕзынди. Куыстон мӕ костӕм, мӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, ирон ӕвзаг куыд рӕсугъд у, куыд дзӕбӕх у, мӕ афтӕ хъуыдытӕм дӕ хъуыды кодтон, хъуыды кодтон, ма стӕй чысыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бамбӕхсдзынӕн, офынӕй дӕн, афтӕ. О, уый хор, мӕныл зындис бирӕ кӕй фӕхъуыды кодтой. О, зындис мӕ. Къостойырдӕм баззад. Къостойырдӕм, ӕз нӕ афтӕ фӕстагмӕ цы хъуыды кӕ, уый размӕ фынӕй дӕн, цыма. Фӕлӕ стӕй мӕмӕ гӕсгӕ мӕ сӕр йӕхи хӕдӕй Къостомӕ ӕрзылд. Йӕхи афтӕ фынӕйгӕнгӕ. Фынӕйгӕ. Дӕ зӕрдӕ ирон ӕвзагимӕ дзырдта мӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕгмӕ дӕ сӕр йӕхи Цы та зоныс? Стӕй мын цы хуызӕн уазал уыди, уый зоныс. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ирон ӕвзагыл нӕ хъуыды кодтон, мӕ тос хъарм дӕ. Дӕ зӕрдӕ бахъарм и, нӕ? Дзӕгъӕлӕн дзурын байдӕм, цы ныхас. Ирон ӕвзагыл куы хъуыды кӕнат, уӕд уӕ зӕрдӕ схъарм уыдзӕни, уӕ уд тортивдзӕни. Цӕй мохта цӕумӕ алӕвӕрд сисӕм. Оцам, хо, цы гӕнӕн дзы ис? Филипп, цӕй цалынмӕ дзаданӕй адмоллахӕдӕг иучысыл аныхӕстӕ кӕнӕм. Аныхӕстӕ кӕнӕм, ма цӕуыл? Ирон ӕвзаджы тыххӕй. Цал хауӕны ис имӕ хъуыды кӕныс? Цал хауӕны Цал сты? Ост. Дзӕбӕхтӕ мын у, дзӕбӕхтӕ. Дӕ бон хорз. Кӕцӕй роцас? Школа. Школа, куыдӕй рост кодта, вӕццӕгӕн ирон ӕвзаг уарзыс, нӕ? Цы оценка дын зи? Фондз. Фондз та дын стигон дӕр. Цы хорз. Бада? Цыппортӕ дӕр. Цыппӕртӕ дӕр дзы вӕйбойдон. Та дын иронӕй фондз, нӕ? Кӕс-ма ма, цы цы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ирон литературӕ ӕви ирон ӕвзаг? Дыууӕтӕ дӕр. Дыууӕтӕ дӕр. Филипп, ӕриофтӕ лӕппен офтӕ зонумӕ гыццыл баввахсдӕр уӕм лӕппумӕ. Баввахсдӕр уӕм. Цӕй уӕдӕ, иронӕй дын кӕд фондз ис, нӕ? Уӕд ма нын ӕй зӕгъ, уӕртӕ уӕд цырд кӕй, кӕй, кӕй номыл уый зоныс? Уы. Чи у? Хетӕгкаты Къоста. Ма кӕд цалдӕр райгуырдис? 1959. 1859. Эрен чи зоны ма фегъалой нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ уымӕн сӕ уый размӕ нӕ загътон ма сӕ зоны сагайдарӕй мӕнӕ загъта хӕдӕг. Ма кӕцы къласмӕ цӕуыс? Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм къласы. Кӕцы скъоламӕ? Дыккӕгӕм. Дыккӕгӕм скъоламӕ. Дыккаг скъолайы ахуырдзау, цыппӕрӕм къласӕй. Куыд хорз Тынг хорз лӕппу. Ма дӕ ном цы хуыйны? Пухаты Суслан. Пухаты Суслан. Пухаты Суслан. Бахъуыды кӕнут, той дӕр нӕ зонох телекӕсджытӕ. Пухаты Суслан тынг хорз лӕппу. Пухаты Суслан. Фӕнды мӕ иу цыдӕр дын зӕгъын. Мӕн афтӕ дӕ цохъхъа лӕппутӕн, дӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, мӕн афтӕ исты арфӕ ракӕн ирон ӕвзаджы тыххӕй, куыд зынаргъ у, куыд дзӕбӕх у, цӕмӕн нӕ хъӕуы тыххӕй, ирон ӕвзаджы тыххӕй исты зӕгъ. Ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы уый тыххӕй, уый у мах мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг нын куы нӕ уа, уӕд нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр мадӕлон ӕвзаг дӕр нал уыдзӕн. Куыд дзӕбӕх дӕ, куыд? Кӕм цӕ сахуыр кодтай, кӕ? Ой, диссаджы лӕппу. Ой, мӕнӕ махӕй фылдӕр куы зоны. Мӕнӕ ротта микрофон. Нада фӕнды мӕ ма цӕй. Цом не мода мора фарс до фарс кӕн. Фаримо, фӕнды дӕ мӕнӕн нӕхи офарса истӕмӕй? Ма. Кӕдтӕ фӕ мохтӕ офорсты мӕнӕ дӕр истӕмӕй офарс. Кӕдтӕ фӕнды. Цымыдисон дӕм цы кӕсы? Фӕлӕ гӕнӕн имӕ нӕ ромбураен чи зоны нӕ моцы бофарс, уый тыххӕй мӕ умо, цӕмӕй нӕ умо мо фӕхудинаг кӕна, мо цӕмӕй умо уӕдта мо цыдӕр нӕ зонӕм. Фӕлӕ нӕ исты та дӕр ко фарсис. Цы дӕ фӕнды, уый нӕ фарс. Ма кӕд мохмӕ сдзуапп кӕнӕм, уӕд уӕд фӕхуд. Ирон фӕндыр кӕцы рацыди? Ирон фӕндыр кӕцы рацыди? Здынӕй зӕгъдзынӕн, ирон фӕндыр рацыди 1890 азы 1890 азы рацыди мыхуыры ирон фӕндыр. Уый дӕр сӕйраг фарста, уый дӕр хъуамӕ зонӕм иуылдӕр. Ирон фӕндыр куыста ныффыста ӕмӕ куыста зынаргъдӕр нын поэттӕй нӕй. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг дӕр Къостайы уый тыххӕй хонынц. Дӕуӕн та стыр бузныг. Тынг хорз лӕппу дӕ, тынг дзӕбӕх дын сдзуапп кодтай, тынг бирӕ зоныс. Нӕ дарддӕр дӕр дӕхи дӕлдӕр ма раппар. Хорз? Дзӕбӕх мын у. Цӕй уӕд, ой, мӕм мари. Фӕндиаг у, дзӕбӕх. Дзӕбӕх у. Куыд дзӕбӕх лӕппу. Театрмӕ куы ӕрбахизай, уӕд дзы Георгий Гостайновмӕ иннӕрдыгӕй та кӕй нӕ ви? Брытъиаты Елбыздыхъо. Брытъиаты Елбыздыхъо. Ма Брытъиаты Елбыздыхъо чи у? Брытъиаты Елбыздыхъо у адӕймаг, кӕсын ын бакодта Ирыстоны адӕмӕн театры дуӕрттӕ. Ома? Ома фыццаг Елбыздыхъо. Ӕвӕццӕгӕн дӕ фӕндыди зӕгъын, Сарай фыццаг хорзӕй ирон райдыдтай. драматург кӕй у, уый. Ну, драматург. Йӕ пьесӕтӕ ницы зоныс? Маймули рухсаг уӕд, Гассиати ирон театр, Налимка. Искӕцы пьесӕйы тыххӕй ма нын дзы радзур. Маймули рухсаг Гассиати ирон театр. Фыццаг дзы уый загътай ма мӕнӕ цалдӕр ныхасӕй зӕгъ, йӕ хъуыды цӕй мидӕг ис? Пьесӕйы цыбыр хъуыды ис уый мидӕг, ӕмӕ ӕвдисынц зӕронд театр ногмӕ куыд ивы, уый. Тынг хорз ӕмӕ ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ фӕлтӕр дӕр уыцы пьесӕйы хуызӕн уыдзӕни. Ома зӕронд рӕстӕгӕй ӕнӕахуыр куы уыдыстӕм, ныр та фӕивдзыстӕм ӕмӕ уыдыстӕм зондджын ӕмӕ размӕцыд адӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый алыхатт дӕр ивгӕ кӕны. Дуг куыд ивы, зӕронд адӕм дӕр афтӕ ивынц. Хетӕгкаты куысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зоныс, нӕ? Дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ цы у? Сидзӕргӕс. Котойнӕ? Нӕ, сидзӕр. Мӕхӕдӕг дӕ куыстон котой дӕхӕдӕг дзырдтой кӕмдӕр. Фӕлӕ сидзӕргӕс, нӕ? Дӕ бон у мӕнӕн цӕуылдӕр ныхасы бакӕсай, бафӕрсай, зӕгъай, радзурай. Халон баргъӕвст сындзыл, уӕд тымыгъ хӕссы. Сауайнӕджы рындзыл нарӕхъӕу хуыссы. О, бузныг. Кӕс-ма, Давид. Дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Филипп, ерысы кой скодтай ӕмӕ аерыс кӕнӕм. Аерыс кӕнӕм. Ис нын, чи ныл тӕрхон кӕна, уый, ӕмӕ кӕд ды загътай уыцы хъуыды, уӕд дӕхӕдӕг райдай. Райдайдзынӕн. Халон боргъӕфсындзы. Уӕд тымыгъ хӕссы. Ростӕй кӕсы. Сауайнӕдзы рындзы, нарыхъӕу хуыссы. Дӕн дыууӕ. Нӕ раздӕр уый бакӕсон ӕви ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ дӕр гӕнӕн ис Ай бакӕсын? бакӕс, ай хъуамӕ бакӕсой. Ага. Халон баргъӕвст сындзыл, уӕд тымыгъ хӕссы. Сауайнӕджы рындзыл нарыхъӕу хуыссы. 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 Цӕй, цы, цы зӕгъдзынӕ? Ме зӕрдӕ насит куыдтон фыццагӕй смахӕн кодта. Фӕнстана? Дӕхицӕн? Тва. Цӕуыл цӕгъдыс? Ӕви заргӕ кӕныс? Заргӕ кӕн. Мӕ ахуыр кӕныс? Кӕм? Хоры государственный хор Онисим. Онисимы номыл хоры, Онисимы хоры зарыс? Это проекты надо, зорак проекты. Ötten elin oldu. Ма цӕмӕн нал дӕ? Бахаудта дзы. Ма дӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр ирон зарджытӕй кӕцы цӕ? Ирон зарджытӕ, тӕдӕфтӕ бафӕрсӕм ирон зарӕггӕнджытӕй. Ирон зарӕггӕнджытӕй. Боготы Шута, Харебаты Вадим, Харебаты Тимур. Иронау дзӕбӕх дзурыс. Дӕ хъуыды куыд у? Офтӕ. Офтӕ. Мӕ дӕ фӕнды, мӕ дын фӕкъӕдздыгдӕр у. Ӕри, мӕ ноцтӕ цалдӕр ног ныхасы дӕ дзырдуатмӕ бафтауа. Зӕгъӕм, машинӕ. Машинӕ зоныс куыд иронау? Машинӕ иронау у хӕдтулгӕ. Хӕдтулгӕ? У хӕдтулгӕ, бахъуыды кӕн. Асфальт та? Асфальт сусӕ фӕндаг. Сусӕ фӕндаг. Асфальт. Попугай, тути, пӕрттой, спичка. Сынтӕг. Сынтӕг зоныс цы у? Сынтӕг нӕ зоныс цы у? Сынтӕг у кровать. Кровать. Мӕ уат та? Мӕмӕ гӕсгӕ ды дӕр сынтӕгы бӕсты уатӕй пайда кӕныс. Умо уат уат дӕ сынтӕг схонын пайда, дӕ кровать схонын пайда уат. Уат у умно. Уырыссагау зӕгъӕм. Мӕ сынтӕг та у йӕхӕдӕг уышы кровать. Зӕгъӕм, спальня, хуыссӕн уат. Мофта дарддӕр хуыссӕнтӕ дӕ хуыссӕн бахъуыды кӕн. Сынтӕг у кровать, уат та комнат. Мӕ кӕд нӕ хъуаджы дын сӕ нӕ дзурын, фӕнды мӕ, цӕмӕй сӕ пайда кӕнӕм, ӕви дӕхи раст кӕнай, дӕ дзырдтӕй раст кӕнай. Хорз? Цӕй уӕдӕ бузныг дӕн. Дӕ ном цы хуыйны? Дима. Дима кӕмӕй дӕ? Скорботы. Скорботы Дима. Мӕ дзы цымыдис ма кӕны. Костан дӕр уыцы лӕвӕрдмӕ, фӕлӕ ма ферох и, цы дзорӕг дзорыдта. Леохи зорӕг ӕмӕ Ирӕимӕ. Леохи зорӕг, Леохи зорӕг. Уэйт хоребот вадим кӕцы зорӕг. Не ӕрдӕбунӕг форстуат, не ноц зорӕг, цӕмӕн нӕ скуфтый. Дзӕбӕх зорӕг. Фатӕхстис, ӕвӕццӕгӕн, фатӕхстис, фатӕхстис, ӕвӕццӕгӕн, камерӕй мӕм ӕрбацыдысты, микрофон мӕм бадардтой ӕмӕ цыдӕртӕ фӕрсынц. Тӕхсгӕ ма фӕкӕн, фӕ дзур, зӕгъ дӕ хъуыдытӕ. Хорз уӕд, ауадзӕм ӕй. Ауадзӕм ӕй. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ, дзӕбӕх ут. Sony PlayStation цы кӕнӕм? Мӕнӕ дӕу хъуыды кӕнын. Дӕу федтон, нӕ? О, мӕн дӕр хо федтон. Дӕу дӕр федтон? Фарстон уайстытӕ. Куыд йӕ бахъуыды кодтат сӕ фарстон уый? Цыдӕр фарстон. Это Коста каша озорогир. Каша озорогир. Куыд мӕ кӕныс? Мин форосозы Мин остсада. Мин остсада фӕндзай ӕртыккӕгӕм. Форост, форост, форост. Форост. 1800 форостамоз. 1859. Ма кӕд созамордис уито нӕ хъуыды кӕныс, ӕви нӕ загътам? Нӕ, нӕ загътат. Уито 1906 азы. Ноджы ма дӕ цы та бафарстам? Нӕ хъуыды кӕнын, по-моему. Ды та? Та ничего хъуыды кӕнын. Ницуал хъуыды кӕнут? Кӕсмохом цыдӕр Ez wat федтой на ома ин вахи дар финҷас. Ez da кромболто борто, комботай первый ход. Бичо ход вас дедо дихо ход здав. Стар куд профессионал поматот комбату. Ду то хистар да на ман офта. Айдя филдар мо хай қазадима ман кадай. Ма широн булам бойда. Аха донима. Well джабах джабах дзурынц. Енер морду комбату куд ерес кодтат, куд ныхас кодтат кӕрӕдзимӕ. Афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр хъуамӕ ныхас кӕнат. Тынг хорз уайд, мӕ тынг зӕрдӕмӕ цӕгайд, цӕмӕй нын сомбон ма фесӕфа. Енер сымах куы нӕ сахуыр кӕнат ирон ӕвзаг, уӕд сымах фӕстӕ кӕцы сывӕллӕттӕ баззайой, уыдон та нал дзурдзысты иронау. Кӕс сымах ирон ӕвзаг зонут? Фӕлӕ ма мӕнӕ зоны ирон ӕвзаг. Зоныс ирон ӕвзаг? Рдӕбон дӕр мой лӕппуйы фарстам, мӕ дӕу дӕр уӕд бафарсам. Комнат куыд у иронау? Нӕ, ахӕм джахтар нӕ зоны, просто журец. Ахӕм джахтар нӕ. Кӕс ма джахтар нӕ, ахӕм джабах. Джах джахтар нӕ журын будам, джабах комнат. Хуссан. Хуссан, хуссан дӕр гӕнӕн. Юнысон майни. Сынтӕг. Сынтӕг. Мӕ уат мах кӕмӕй пайда кӕнӕм, алы бон дӕр ӕрвылбон, ӕрвылбон. Уый та у комнат, иронау, уат. Уат у комнат, мӕ сынтӕг кӕнӕ хуссӕн. Уый та у кроват. Мӕ бахъуыды кӕнут. Мӕ исты ног дзырд куы фенат, уӕд-иу ӕй бахъуыды кӕнут, мӕ иу дзы пайда кӕнут. Хорз? Кӕс-ма, дӕн дӕ ном цы хуыйны? Эдик. Эдик, кӕмӕй дӕ? Кокойтӕй. Эдик, исты арфӕтӕ ма ракӕн нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ирон ӕвзаджы тыххӕй цы хорзӕх ныхӕссы? Ирыстон мӕ зӕрдӕйы бирӕ и. Ӕз иу Зӕгъ ӕй, зӕгъ, ма фсӕрмы ма кӕн. Цы дӕ фӕнды, уый зӕгъ. Ирыстон дӕ зӕрдӕйы бирӕ и. Мӕ Ирыстон тыхджын уарзын ӕз. Мӕ Мӕ Ирыстон хъуамӕ уарзӕм, мӕ не взаг дӕр хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, мӕ раст дзурӕм, мӕ налӕвӕрд дӕр хауи, цӕмӕй адӕмӕн амона, мӕ нӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнӕм имӕ ирон ӕвзаг. Хорз. Хорз, дзӕбӕх ут. Ирыстон у мӕ зӕхмӕ военкоматмӕ дӕр ӕз мӕхӕдӕг ӕсӕвджӕн добровольно. За родину служить надо, куыд журы афтӕ. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Добровольно. Мӕ Ирыстоны зӕххыл кӕдӕмфӕнды дӕр слӕудзынӕ йӕ размӕ, йӕ адӕмы фарсмӕ. Ой, куыд хорз лӕппу дӕ, исты фӕнды зӕгъын? Мӕ Ирыстонӕн мӕ зӕрдӕ рохджын, зӕтинг уарзын, мӕ зӕрдӕ хӕссын. Кӕсут цӕг ирӕттӕ, цӕг ирон фӕлтӕр. Кӕсыдтӕн иды хуыцаубоны мӕнӕ куы баш кодтат. Ирыстон нӕуи гыццыл город у, фӕлӕ фӕлӕ ам дзӕбӕх сӕрынч тынг дзӕбӕх адӕймӕгтӕ. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ирӕттӕ ӕвзӕр нӕй. Ну, ис ме мбӕлттӕ ма, эй, абон иууылдӕр против меня славыдысты. Цӕмӕ цӕ? Уымӕн мӕ ӕз урокыл отвечать кодтон, ӕрмӕст ӕз мӕ иннӕтӕ та нӕ отвечать кодтой, мӕ мын афтӕ журет. Искӕмӕн дӕр ма ратейт отвечать кӕнынмӕ Удохо нише зониш, нас подготовиться кодтой, мӕ расчесы саразын. Мӕнӕн отвечать кӕнын телевизор. Нӕ, мӕ ды дӕр сын хъуамӕ зӕгъой, ӕз дам дзуапп кодтон, мӕ дам сымах дӕр сахуыр кӕнут, мӕ дам ӕз дзуапп кӕнын. Ды раст бакодтай, кӕй дзуапп кодтай, мӕ кӕй сахуыр кодтай. Мӕ уыдон дӕр хъуамӕ ахуыр кӕной. Уыдон дӕр сахуыр кодтой, мӕ ерын ноджы ма мӕ зӕрын стипо ма Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды нӕй, дӕ хъус ницы у. Уый уӕддӕр де мбӕлттӕ сты, кълосӕгтӕ стут, мӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ хорз ныхас кӕнат. Кӕрӕдзимӕ хъуамӕ хӕца, уый тыххӕй мӕ махиуыл дӕр ирон адӕм стӕм. Ӕмӕ уарзӕм. Иу къуырийы Понедельник дыууӕ, кӕсын. дыууӕ хатты вӕййы ирон ӕвзаг, фӕлӕ ирон чтение, уый та нын Иутӕ. цъус чаще, чаще. Ома уыдон тынг цымыдисон предметтӕ сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонмӕ уӕ арӕхдӕр дарут уӕхи, уый тыххӕй ма уыдонмӕ бахъавдзысты. Мӕ ирон литературӕ уымӕй цымыдисондӕр цы бакастӕ, цыдӕр цымыдисон ӕмдзӕвгӕ радзырдтай ӕмӕ дӕхӕдӕг зоныс уыцы ӕмдзӕвгӕмӕ, стӕй искӕмӕн дӕр зӕгъдзынӕ, цӕмӕй зонай, уыдон мах хъуамӕ зонӕм нӕ истори, нӕ предметмӕ ахуыр кӕнут ирон ӕвзаг. Ӕз исчи дӕр хъуамӕ зӕгъын, гино, гино, гис алчидӕр зоны, ӕз нӕ зонын никӕй. Ӕз никӕй нӕ зонын, гино, гино, гис нӕ кӕсы нӕ зоны. Ома хорз ут уӕдӕ лӕппутӕ, мах дӕр дарддӕр ацӕм, сымах дӕр. А можно приветы передавать? Приветы передавать? Иронау, мӕ иронау цӕмӕн нӕ загътай? Гӕнӕн ис саламтӕ раттын. Ратт. Мӕ мадӕн, мӕ хойӕн, мӕ бабушкӕн, мӕ фыдӕн, мӕ мӕ иннӕ бабушкӕйӕн, мӕ мин дӕр бабушкӕн привет сын дӕттын. Ноджы ма мӕ тьотя кӕсы сӕры Санкт-Петербургы хӕбидӕр, мӕ гыццыл хой ӕмӕ мӕ тьотяйы. Ага. Ӕз та дӕттын салам нӕхъӕн Ирыстонӕн. Мӕ мӕ ӕз мӕхийӕн дӕр дӕттын салам, цӕмӕй стей кӕсон ӕз мӕхицӕн привет. О, да, да, привет. О, да, да, бодор салам. Салам, Витя. Ды дӕр ратт саламтӕ. Мӕнӕ ма дын барадта саламтӕ мӕ. Саламтӕ мӕ фыдӕн, мӕ мадӕн, мӕ бабуйӕн, мӕ иннӕ бабуйӕн, мӕ хойӕн, мӕ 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 тьотяйӕн, мӕ ме фсымӕрӕн, мӕ мӕ дыууӕ хойӕн. Ноджы. Ага, ахуыргӕнджытӕн нӕ ратдзынӕ салам? Ахуыргӕнджытӕн дӕр. Директорӕн дӕр. Директорӕн дӕр. Дина Суслановна, Фатима Робертовна. Ӕз передот кӕнӕм мах хуынӕгтӕн саламтӕ ӕмӕ мӕ директорӕн. Ага. Алы скъола нӕхъӕнӕй саламтӕ ӕмӕ нӕхъӕн нӕхъӕн зӕххӕн. Ома хорз у тада, мох дӕр оцам дарддӕр. Ом чызг цӕмӕн ӕм кӕныс? Гъӕлмӕ кӕсӕм, Филипп, дӕмӕ гъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕ тынг фӕнды сдзуапп кӕмӕ ӕрзынӕн дзӕбӕх чызг. Цӕй уӕдӕ ныр то дӕр ӕрцыдис, демӕ дӕр иу чысыл аныхӕстӕ кӕнӕм. Скъолайы рацӕуыс, нӕ? Кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс? Дыккӕгӕм. Дыккаг скъола. Ирон ӕвзаг дзы цӕуд. Цы нысан дӕн ис ирон ӕвзагӕй? Фонд. Тынг хорз. Хъӕуӕнтӕ зоныс? Оя. Ранымайдзынӕ мын сӕ? Оя. Номон, горӕнон, дӕттынон, иртастон, арӕзтон, ӕддагбынӕттон, цӕдисон, хуызӕнон. Тынг хорз. Цӕсгӕмтӕ та дӕ цас ис? Ӕртӕ. Ранымай ма сӕ. Ӕз, ды, уый. Бирӕон нымӕцы та? Мах, сымах, уыдон. Тынг хорз, тынг хорз. Мӕ иу цыдӕр ма фӕрсын. Хетӕгкаты Къоста кӕцы азы райгуырдис, уый зоныс? 1895 фарастӕм азы. Тынг хорз. Йӕ чиныгӕн зондзынӕ ирон фӕндыр, кӕй загътай? Оя. Исты ӕмдзӕвгӕтӕ дзы хъуыды кӕныс? Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп. Радзур ма дзы. Иу чысыл нын дзы радзур. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та-иу бирӕгъ нарт хӕдмӕл хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Бузныг дын, кӕсут иронау куыд Филипп, кӕсыс куыд дзӕбӕх дзуры иронау. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр зоны. Мӕ Хетӕгкаты Къоста ирон ӕвзагӕн у, ирон литературон ӕвзагӕн у йӕ бындурӕвӕрӕг. Уый бахъуыды кӕн ӕмӕ зон, ма кӕ ферох кӕн. Хетӕгкаты Къоста махӕн ахӕм стыр бынаты уый тыххӕй ис. Мӕ мадӕ цы фӕрсун? Театры спектакль скодта. Уыдтӕн, фӕлӕ цӕфтӕ нӕ хъуыды кӕнын дзӕбӕх. Ӕмӕ-иу сӕм бацу, ӕмӕ-иу сӕм бакӕс. Ирон ӕвзаг уым фехъусдзынӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг ног ныхӕстӕй дзы фехъусдзынӕ ӕмӕ дзы цы ма мбарай, уыдон-иу афысс дӕхимӕ. Ӕмӕ сӕ стӕй ссар, ӕмӕ сӕ пайда кӕн. Хорз? Хорз. Бузныг дын. Йӕ номӕй йӕ бафарстай. Йӕ ном ын зонын, Кристина йӕ ном нӕ? Тынг хорз. Дыккагӕм, дыккагӕм скъолайӕ у Кристина. Ма кӕмӕй у Кристина? Кӕмӕй дӕ? Плитӕй. Плитӕ Кристина. Плитӕй зындгонд гоймӕгтӕй кӕй зоныс? Ха? Зындгонд гоймӕгтӕ. Ома популярный адӕймаг. Кӕй зоныс Плитӕй? Харитон. Ноджы ма? Плиты Грис, Плиты Иссӕ. Г дӕр уыр ма райда Плиты Га, Гацыр, Плиты Гацыр дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы лекторӕй кусы. Плиты Гацыр. Мӕнӕн дӕр махуыргӕнӕг у. Ирон ӕвзаг мын уый амоны. Ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ мын амоны ирон фольклор. Мама ис ма Плитӕй ма иу диссаджы адӕймаг ис, Филиппӕй йемӕ дзӕбӕх зонгӕ у Плиты Иссӕ, инӕлар, ома генерал. Советон дуджы уыдис инӕлар. Ядерон хотыхы Терхойады райста. Уыди йӕм кнопкӕ кӕй фӕзӕгъын байдӕнц ма уымӕ уыди уыд уырыссаг зӕгъы ответственность. Йӕ бон уыди ныххӕццӕ, йӕ бон уыди ма ныххӕццӕ, ма уый уыди Плиты Иссӕ. Ма уый уыдис ирон адӕймаг, кӕцыйыл кӕцыйыл Сталин афтӕ тынг баууӕндыдис, ӕмӕ ядерон хотыхы спайда кӕнӕн бар радта, уыдис ӕрмӕстдӕр Иссӕйӕн. Иссӕйӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Сталинӕн йӕхицӕн. Цӕй уӕдӕ, дзӕбӕх у, бузныг дын. Дзӕбӕх у. Хорзӕй баззайут. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Ирон ӕвзагӕй ды хъӕзныг дӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уӕдӕ. Тынг дзурыс иронау. Аха. Цы оценкотӕ дӕн? Шпарта. Литературӕ. Нысӕнттӕ, ой, мӕнӕ мӕ оператор борос кодтой, мӕхӕдӕг дӕр фӕрӕдыдтӕн, оценка загъту, фӕлӕ хъӕуы нысан. Цы нысӕнттӕ дын? Спорта. Спорта. Ирон дӕн нӕ? Ис. Цӕмӕй дӕн фылдӕр, ирон литературӕйы ӕви ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаджы? Литературӕ. Ды фылдӕр фунстӕй, нӕ? Фӕнстӕ. Кӕддӕр ирон литературӕйы фӕнстӕ ис, фӕлӕ мын ӕй зӕгъ. Ирон драматургтӕ искӕй зоныс? Зӕгъӕм, Брытъиаты Елбыздыхъо, фыццаг ирон драматург. Исты йын дзы кастӕ йӕ йӕ пьесӕтӕй? Мӕ дӕ нӕ фӕнды. Нӕ дӕ фӕнды? Йӕ хорздзинад уый мидӕг ис, куы бацӕуай мӕ хӕдзармӕ куы бацӕуай ӕмӕ иронау ирон ӕвзагыл истытӕ куы бакӕсай, иу дыууӕ сыфы, ӕндӕр нӕ. Уӕд афтӕ цъусгай-цъусгай ӕрӕмбырд уыдзысты. Цумбун дӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр уыдзӕнис, мӕ дин бӕлдӕхсӕнӕ парахат кӕндзынӕ. Мӕнӕ ирон ӕвзаг нӕхи сӕфдзӕн. Кӕддӕр ма дӕ бацыдыстӕм, ма дӕ цыдӕртӕ фарстам, нӕ? Хъуыды цы кӕныс, цы дӕ фарстам, уый? Ма дӕ цы фарстам? Къостадам кӕд райгуырди? Ма кӕд райгуырди? 15 октября. 15 иронау куыд? 15. 15 октября. Ма кӕд азы райгуырди? 1859 азы. Мама да ноджы фарста. Нишында. Ӕндӕр дӕ ницы бафарста. Ирон фӕндыр зоныс, ирон фӕндыр чи Нӕ. Исты ӕмдзӕвгӕтӕ дзы хъуыды кӕныс? Нӕ, уый гӕнӕн нӕй. Исты ма нӕм дзы радзур. Гино гино гисцы ис. Хуымӕтӕг ӕмдзӕвгӕ сывӕллӕттӕн. Ррофыйау. Ферухайсты, ферухайсты. Ницы дзы хъуыды кӕныс? Ма дын ирон ӕвзагӕй та дын цы нысӕнттӕй? Фондз. Фондз дын ис ирон ӕвзагӕй. Ма ды цӕмӕй райстай фондз? Цыдӕр, цыдӕр родзырдтой, нӕ, мӕ гӕсгӕ ма уымӕй райстай фондз, ма цы родзырдтой? Ага, разных дӕртӕ. Ага. Фалцаском ис ирон ӕвзаджы. Нӕ нӕ ахуыр кодтой скъолайы? Нӕ. Ӕртӕ. Ӕз дын ца зӕгъдзынӕн, цӕмӕй скъолайы дӕ куы фӕрцы, уӕд ицынӕй зӕгъай. Ис дзы ӕртӕ цӕсгомы. Ӕз, ды, ма уый. Видон куы нӕ зонын. Омӕ мын ца зӕгъ, зӕрдӕ уый фӕрсын, уый. Ӕз, ды, уый. Бирӕ уын нымӕцы Мах цы мах уыдон. Тынг хорз. Мӕ хауӕнтӕ та хауӕнтӕ зоныс? Радымайдзынӕ мын сӕ. Новонгуырынон, дӕттынон, иртӕстон, арӕзтон, ӕддагбынӕттон, хуызӕнон ма. Иу ма иу, тынг хорз дзурыс, тынг хорз дзурыс. Иу ма иу, цы райдайы? Хуызӕнон. Цӕдисон. Тынг хорз. Дзӕбӕх лӕппу дӕ. Мама, иу цыдӕр ме фӕрсӕм. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕ ис? Ӕртын ӕртӕм. Нӕ, уый уырыссаг ӕвзаджы. Ирон ӕвзаг хъӕздыг дӕр махмӕ фылдӕр дамгъӕтӕй. Ӕрхъуыдыйӕ кӕн. 40 сорок. Цыппор. Цыппортӕм. Ой, мӕнӕ куыд хорз лӕппу. Хорз. Сойгӕнӕн фӕкодта, фӕстӕдӕм исынмӕ. Мӕн Мӕнӕ хъоджы сӕнӕ исы. Сӕрӕй мӕнӕ борнетто, фӕлӕ мӕ ерӕн уӕрнӕ. О, ма ирон тырыса зоныс? Куыннӕ. Флаг. Йӕ хуызтӕ йын зоныс? Йӕ хуызтӕ уый. Зӕгъон сӕ? Урс, сырх ӕмӕ бур. Эн ма мын сӕ нысан цы нысан сын ис, уый дӕр ма нын зӕгъ. Микрофонмӕ бакасти ма сӕ Ма сӕ нысантӕ нӕ зонын. Кӕс. Урс, урсӕн йӕ нысан у мон, дин кӕнӕ сыгъдӕгдзинад. Бур, Фарн, бӕркаддзинад ӕмӕ сырх, хъайтардзинад. Тых. Фӕйнӕ ныхасӕй нӕ зӕгъдзӕн урс мон, бур фарн ӕмӕ сырх та ӕхсар. Уый дӕр бахъуыды кӕн. Бахъуыды кӕндзынӕ. Ма кӕсмойрен дӕ ном схуынди? Димо. Димо. Димо, кӕсмойрен мо дӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, мӕнӕ дӕ цохъхъантӕн, лӕппутӕн истор фӕзӕгъ. Ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, цӕмӕй дзурӕм. Ну, ирон ӕвзаг куы нӕ уыдаид, уӕд мах дӕр нӕ кӕрӕдзимӕ нӕ дзырдтаиккам. Нӕ ноци дӕр фесӕфдзӕнис, нӕ сумбун фесӕфдзӕнис не взаг, нӕ сумбун не взаг, нӕ хӕзна. Нӕ? Цӕй уӕдӕ дын бузныг. Ныр ныр дӕр саразӕм, кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Микрофон дӕм раттын ӕмӕ де мбӕлтты бафӕрсай. Хорз. Тамам. Бафӕрсдзынӕ сӕ, мохтамты фарстатӕ раттам. Кӕд райгуырди Хетӕгкаты Къоста? Хетӕгкаты Къоста. Моя тыхсын кохӕн форста, фӕтыхсти нӕ уыныс. Орыстагодын пошамону. Ишичи 859. А, 1959 аз райгуырди. Ху. Нал тыхсын, нал тыхсын, нал тыхсын. Фынддӕсӕм, фынддӕсӕм октябры райгуырди Хетӕгкаты Леоновы Къоста. Ныр нал тыхсын. Фӕрсмӕ. Истӕм дзӕвгатӕн зоныс. Хетӕгкаты Къоста. Куыннӕ йын зонын ирон фӕндыр, ай цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ зонын. Зӕгъӕм, ӕнӕхай. Хомо, ободар. Хоба мадзу, хомо. Зӕгъгӕ, зӕгъӕм, ӕнӕхай. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй? Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Дарддӕр дӕр ӕй бакӕсун. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ай, бузныг дын. Дарддӕр ма мӕ цы фӕрсыс? Ноджы ма бафӕрс истытӕ. Цас дамгъӕ ирон ӕвзаджы? Ирон ӕвзаджы ис. Мо фӕрӕди, дзӕбӕх ыл ахъуыды кӕн, мо фӕрӕди. Уырны мӕ ӕз уынӕз. 43 дамгъӕ. Къоста. Кӕд сӕвзӕрдис театр? Театр сӕвзӕрдис 1931 азы ирон драмон къорды бындурыл. Хетӕгкаты Къостайы ном дӕр хӕссы, уый дӕр зонын. Ирон драматургтӕй та Елбыздыхъо фыццаг драматург у, пьесӕтӕ йын бирӕ ис, Налимтӕ йын ис, Уӕрӕседзау ын ис. Уӕрӕседзау цы хуызӕн уыдзӕн уыцы? Уӕрӕсмӕ лӕппу ацыдис кусынмӕ. Мӕ куы рыздӕхтис, уӕд иронау дзурын нал зыдта. Мӕ йӕ йе мбӕлттӕ куы фарстой, цӕй, радзур ма, уырысы уыдтӕ, цы хабӕрттӕ ис, куыд дзы уыди, цы дзы уыди, цы бакуыстай ма. Лӕппу цавӕрдӕр ныхӕстӕ базыдта мӕ. Я, ӕз вот так вот бакуыстон, тыйттӕ хӕццӕ кодта йӕ ныхӕстӕ. Мӕнӕ махмӕ ныр рӕстӕджы цы ис, уый ома ирон иронау дзурӕм, мӕ уырыссаг ныхӕстимӕ хӕццӕ кӕнӕм нӕ дзырд. Ирон ӕвзаджы тыххӕй ма исты радзур. Цы дын радзурон ирон ӕвзаджы тыххӕй? Тынг рӕсугъд у. Хъӕздыг нын у, рӕсугъд нын у, мӕнӕ ирон ӕвзаг тынг хорз фарста у. Нырыл мӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх сдзуапп кӕнун. Ирон ӕвзаг нӕ у нӕ мадӕлон ӕвзаг, у нӕ нацийы ӕвдисӕн. Ӕмӕ нын ирон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд нӕ наци дӕр фесӕфдзӕни. Ӕппынфӕстаг ма кӕрӕдзи цӕмӕй ӕмбарӕм, уый. Тынг хорз фарстатӕ мӕм радтай, ма цӕ ферох кӕн, цы дын загътон, уыдон. Иннӕ хаттаг фенын, а то дӕ ногӕй фӕрсдзынӕн. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ! Оце программа куы райдыдтам исын, уӕд уый размӕ дӕр хъуыды кодтон, фӕлӕ ерын фылдӕр райдам байдам хъуыды кӕнын ирон ӕвзагӕн. Куыд ома цыдӕр ныхас фехъусын, уый мӕхимӕ базонун, зӕгъӕм, мӕнӕ адӕммӕ кӕсы, мӕ кӕмдӕр куы фӕрӕдийын байдан, мӕхӕдӕг дӕр сын зӕгъын байдан, ома хай афтӕ афтӕ. Оце лӕвӕрд цӕгӕйдӕр ӕххуыс кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй ӕз мӕ дӕуӕн дӕр нӕ ирон ӕвзаг хъӕздыгдӕр кӕны. Ма уый мохӕн пайда. Ма мӕн афтӕ цы хуызӕн тынг вӕййын байдон, мӕн афтӕ цыдӕр ныхас куы базонын байдон, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййын байдон мӕхицӕн дӕр, мӕн афтӕ ма ног ныхас базыдтон, мӕ ирон ӕвзаг хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕны ӕмӕ тынг цыдӕр у. Цыбыр дзырдӕй. Пароход дӕр кӕм ӕмбӕлттӕм дӕр ӕй бацӕуын. Уӕдӕ афтӕ хъӕуы мӕ ӕмӕ Филипп, алы бон дӕр адӕмимӕ афтӕ куы дзурӕм, уӕд не взаджы уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. О, дӕ кӕм сын мох родтам цыдӕр форстомӕ сын ӕй зӕгъӕм, кӕм сӕм родтам форстомӕ сын ӕй борӕй нӕ зӕгъӕм. Цӕмӕй йӕ базоной, Цӕмӕй йӕ стӕй сӕхӕдӕг базоной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алӕвӕрд ӕнӕнысан у нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ хуыздӕр хъусдард раздахын ӕмӕ йыл дзурын. Уымӕн уӕд ацыдыстӕм. Ацыдыстӕм.